Советон Цӕдисы хъӕбатыр Петр Барбашовы, ӕвӕццӕгӕн, Цӕгат Ирыстоны алчидӕр зоны. Алчидӕр уыд йӕ цыртдзӕвӕны цур ӕмӕ йӕ федта, ӕнӕмӕнг иу цӕст ӕрӕвӕрдта йӕ алыварс фӕзуатыл. Ам Джызӕлы цур Петр Барбашов равдыста йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ сси Дзӕуджыхъӕуы хъахъхъӕнджыты символ. Ӕрыгон лӕппуйы ӕхсардзинад рох нӕу. Уымӕй уӕлдай ма арӕзт цӕуы бирӕ мадзӕлттӕ, цӕмӕй фӕфидауа, уый тыххӕй. Абон йӕ цыртдзӕвӕны цур кадджын уавӕры байгом кодтой мемориалон комплекс Барбашовы фӕз. Ацы хабар нӕ республикӕйӕн ахсджиагыл нымад у. Арӕзтадон куыстытӕ ӕнӕхъӕн аз цыдысты. Сарӕзтой дзы гом арвы бын ӕфсӕддон техникӕйы музей. Федта йӕ нӕ уацхӕссӕг дӕр. Ахӕм кадртӕ никуы фендзынӕ, хӕстон рӕстӕджы ист къамтӕ. Скодтой дзы 100 метр аллейӕ. Алы къам дӕр дзы ӕвдисы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тугкалӕн цаутӕ. Ацы къамты равдыст у мемориалон комплекс Барбашовы фӕзы иу хай. Байгом ӕй кодтой Петр Барбашовы номыл цыртдзӕвӕны цур. Кадджын мадзалы архайджытӕй иу уыд йӕ хӕрӕфырт. Большая работа была проведена по мемориальному комплексу. Бирӕ куыстам ацы мемориалон комплексыл. Ам канд Петр Барбашовы ӕрымысӕн уыдзӕн, фӕлӕ ма иннӕ хъӕбатырты дӕр. Знагимӕ Уӕрӕсейы алы рӕтты чи тох кодта, уыдоны. Ацы бынат ахъазӕн уыдзӕн фӕсивӕды патриотон хъомыладӕн, цӕмӕй сӕ уыдон дӕр зоной ӕмӕ ма рох кӕной, нӕ бӕсты сабырдзинад кӕй фӕрцы ис, уыдоны. Фӕзы райдиан уазджытӕ сымбӕлынц хӕсты хъӕбатыртыл. Уый у фотоаллея. Цӕгат Ирыстоны 79 хъӕбатыр хъӕбулы. Дыууӕйы дзы дыууӕ хатты схорзӕхджын кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры кадджын номӕй. 13 сты Намысы ордены кавалертӕ, 44-ӕй та хӕссынц инӕлар ӕмӕ адмиралы нӕмттӕ. Тугъди будури ӕ цард ка равардта, ӕ тог ка никкалдта, етӕ иронхи бунати ке нӕ нцӕ, е мин ӕхцӕуӕн. Е ӕз мӕхуӕдӕг дӕр тохӕг лӕг дӕн, ӕз дӕр тохгӕ кодтон. Тугъди будури ма ӕ мардӕ раззагдӕр ӕхуӕдӕг хецӕн ка адтӕй, ӕ цӕстӕбӕл бахуӕцӕгдӕр ӕхуӕдӕг хецӕн ка адтӕй, дондӕттӕг кӕмӕн на адтӕй, мӕгурбонӕй ка исавдӕй, уони иронх кӕнун нӕ гъӕуй. Барбашовы фӕзӕн Цӕгат Кавказы ӕмбал нӕй. Йӕ байгом кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Олег Белавенцев ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Осетинская пословица гласит: «Из одного полена костер не сложишь». В тревожные дни войны на защиту Отечества встали представители всех народов нашей великой Родины. Здесь, на поле, названном именем сибиряка Петра Барбашова, это ощущается по-особому. Это поле стало той последней пядью земли, которую никак нельзя было сдать врагу. Младший сержант Барбашов, защищая этот рубеж, не пожалел самого дорогого – своей жизни для того, чтобы вместе с товарищами по оружию выполнить важную боевую задачу. И задолго до Александра Матросова совершил подвиг, который обессмертил его имя. Уазджытӕн ӕгас цӕуай загъта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Это будет местом нашей всеобщей скорби, данью уважения славному поколению победителей, освободивших страну и мир от фашизма. В ноябре 1942 года, в период боев за Владикавказ, Петр Барбашов, обнаружив огневую точку, закрыл своим телом амбразуру ДЗОТа. История не знала таких примеров массового героизма и самоотверженности, какие были проявлены в этой войне. Благодаря этому мы одержали победу, величие которой не тускнеет с годами. И мы должны быть достойны подвига наших отцов и дедов. Истори ӕрмӕст базонын нӕ, фӕлӕ ма йӕм бавналӕн дӕр ис артиллерион, зенитон сармадзантӕ ӕмӕ минӕхсӕг системӕтӕ. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад равӕрдта ӕфсӕддон техникӕ. Адӕммӕ тынг цымыдисаг фӕкастысты, алкӕй дӕр фӕндыд хӕсты рӕстӕджы техникӕмӕ хуыздӕр бакӕсын. Ацы хӕцӕнгӕрзтӕй ӕхстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы. Се хсӕн Берлины Уӕлахизы парады чи архайдта, ахӕм хъуыстгонд танк ИС-3. Мемориалы ма ис дзот. Цалцӕггонд куыстыты рӕстӕгӕй фӕфылдӕр кодтой ӕмӕ ныр алкӕмӕн дӕр фадат ис хӕсты рӕстӕг салдаттӕ цы уавӕрты цардысты ӕмӕ тох кодтой, уый фенын. Ӕфсӕддон историон музеймӕ ӕрбацӕуын уыдзӕн ӕрмӕст бӕрӕгбӕтты нӕ, гом уыдзӕн алы бон дӕр. Гогаты Марат, Ӕлбегаты Генриетта, Каджаты Алыксандр, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕлахизы боны бӕрӕгбоны агъоммӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой фембӕлд. Мадзал арӕзт ӕрцыд политикон парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕмӕ социалон рӕзты центры хъӕппӕрисӕй. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой хӕсты сывӕллӕтты дӕр. Ацы бӕрӕгбонимӕ цы ӕгъдау ныффидар, уымӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр уыцы тугкалӕн хӕсты чидӕриддӕр хъӕбатырӕй хӕцыд, фӕлӕ йӕ фыдыуӕзӕгмӕ сыздӕхын йӕ къухы кӕмӕн нӕ бафтыд, уыдоны рухс нӕмттӕ ссардтой иу минут ӕдзынӕг алӕугӕйӕ. Архайджытӕн бацӕттӕ кодтой презентаци, равдыстой. Равдыстой дзы хӕстон къамтӕ. Ацы мадзал кӕй ӕрбамбырд кодта, уыдонӕн сӕ бӕрӕгбон барӕсугъд кодтой ирон эстрадӕйы минӕвӕрттӕ. Азарыдысты хӕстон зарджытӕ, ветерантӕн балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Бон ӕрцыдис ӕмӕ адӕмӕн ӕхсызгон у ацы бӕрӕгбон. Йӕ зӕронд адӕмы службӕйы чи уыдис, уыдонмӕ хицауад дӕр се ргом раздӕхтой ӕмӕ фылдӕр кусын дӕр райдыдтой, йӕ скъолаты арӕх кусӕм.